Bot niyo. Ay sir, okay na po. Okay, thank you po. Gusto ya, te? Ha? Gusto ya? Piras. Basta. Sa indo ya, kung mabuting puso. Maano ka sir makaon? Oo. Kaon na sir. Pwede babalot ka no? Maski sayang ano sa ate, pwede. Ha? Ibalot. Ikaw pa paano pupuntahan? Si ate, uya, pa nagang mabuting puso. Ako ini, ha, makapay ka din na ako man ate. Sir, sige sir. Okay lang sir. Ina? Ay, napakabuti niyo po. God bless you. Thank you po. Salamat. Thank you. Lakas! Bata! Okay, uy, lagay sa mamangal. Ito, sino sa baba? Iban ko din. Ay, pwede ba magkapot? Ito, tachila, sung takar. Maghay ka, pre. Ha? Maghay ka. Kagumo. Mali naman sa kaibong. Oo, no, hindi manapot lang. Ayun, siya nini. Gapang pansit? Yeah, nakayo. Next time. Ha? Bako man? Per. Kagumo. Oh, yes. Okay lang an? Yes. Sabi ka buhat. Sleeping Beauty lang siya. Hello. Hello. Ramat. Salamat sis pansit. Thank you. Pansit to, nakang sa ano. Maran sa'yo, mar. Dino, yum. Pare, gusto type. Malalim ba dyan? Babo. Iyo. Silam. Pare, gusto kita. Dahil pa yung tao. Kasi nga lang kaya ribod na sinda. Uwi na sila. Nakapahaanit. Si Dobby na makinom akong tubig. Ha? Makinom akong tubig. Tubig? Oo. Sige. Salamat pare ah. Thank you. Thank you, bye-bye. Thank you. Ay naman, salamat. Abot niyo. Thank you. Shoutout kayo kay Mayor Kyle. Okay na po. Thank you. Thank you, bro. Thank you. Oy, pare, salamat. Brian, meron mo. Thank you, pre. Okay, pare, bulag ka. Banggi na. Okay. Uy. Masarap din mag-overnight. Ay, no. Okay, yan yun. Nakita, ano daw, makipesta kita ko din sa paho. Bahala na, testing ta. Ano, makipamanggi uya, pwede man, pwede makipamanggi. Pwede dyan kuha mo rin kaparing handa. Gapa ka mong handa. Ikaw pa man. Pwede makipamanggi. Kung man lang. Pa? Kung man lang, kung pwede. Sige po, Ed. Sige, likod. Sige. Ayos, nagpugot sin daw, makipamanggi kita uya. Makipamanggi kita. Ang brown out pero okay. Hindi mo kayo, Ton. Hindi ko eh. Thank you. Fried chicken. Makaon kita, salamat, thank you. Sir, kausa na ha. Opo. Thank you. Thank you very much. Oh. Ay sir, okay na po. Okay, thank you po. Sige. Salamat po. Good evening po. Salamat, bye-bye. Maraming salamat, Pao. Thank you po. Pao Baguio, thank you very much.